Ibethile intsimbi yesithathu. Mandibhotise ndizibulisele kubaphulaphuli. Namhlanje eziphala phambili zithi umfana ka-Ayanda Ndakisa lona waseMthatha. Bathi abebengababukeli ebebeyile kwaDosi bathi umtyandeleko ibisisijwejwe indlu yonke. Kuthiwe ke kungekaqalwa kwabe kuqala ngesijejwe indlu yonke ingulona enika omnye. Kuthiwe xa kuziwa kuvuthondaba kufuneka kanye lo ka-Ayanda kaNdakisa inguye kanye ethethile ukuthi apha size ngantoni, yintoni lisingayo namhlanje, ebeseyiphelile indoda enkulu ilele ngomqolo. Masizivale ezo sizawudibana neziya zentsimbi yesixhenxe zizabe ziphelele.